Si korason ta lebra, nton senpri poi fé. É modi pesoal, mo ki nhor sta? Tudu bon pa la? Nada ka buli, N ta spera ma sin. Oxi N ta traze nhos un vídiu interesanti. Sin, nu sta ben fala di MCs más riku na Kau Verdi. Bon, si na verdadi ta koresponde a rikeza bankária ô nau, sei lá. Má prontu, N ta atxa interesanti traze nhos di kes MC ki más ta faze barulhu i ki ta indika ma es ten más kondisons finansera através di ses múzika i tanbê karera ki es ta stadu ta fase. Lenbrandu ki es inda es ka ten nen 3 anu di strada ativa, pode fla nhos, di perkursu asi epá, di auji, ou nau. Nu ta kumesa ku es MC. Xori ku gana konxen e trokolada xe Xori ku gana tokan e trokolada xe. Sertamenti bu konxe es MC, ou nau? Pregu Pregu. El ki ten stadu ta kanta na várius jéneru muzikal. El ta mostra versalidadi na múzika, na afro, kizomba, funaná, kuzê más? Nhos djuda-m lenbra na komentáriu. N ta kridita ma el ta konsigi nkaixa tanbê na otus ritmus ki inda el ka faze. I funaná foi kel más resenti ô más últimu ki el splora i foi muitu ben risibidu. Riba gaita. Riba gaita, riba gaita, bo kuze riba gaita, riba gaita, riba gaita, bo kuze riba gaita. Tendo em konta ki es ritmu é un di kes más popular kauverdianu, sertamenti es joven ta ben atinji txeu númerus di vizualizason ku es tema i si kontinua nes ritmu, epá, El ten txeu a ganha, pamodi en termus di ganhu ta da más. Ya, N ten prova disu. I na un múzika ki ben ku nómi Txuba, na si resenti EP, el ta fla ma el sta riku mó Seba. Epá, sta riku mó Seba é po tene munti dinheru. Pamodi N sabe ô Seba é ómi di dinheru i senpri el ta bazofia ku isu i el ta prova ka gaju di business, show, iventus. Popular, ki talvês kauverdianu más popular na mídia é Seba. Oji N sa riku mo seba Dexa txuba txobi Mi N sa bazofu mo seba. Ainda falandu na pregu pregu N ta rikorda nhos ma ovi un pulémika en termus di featuring ku el. Un artista tive ki paga 50 kontu pa faze featuring ku es artista. Si nhos odja nton É prisizu ter kondisons finansera pa faze múzika djuntu ku MC Prego Prego. Nos prósimu MC é si kalhar di kes MC resentimenti ki más subi palku. Sa ta fala nhos di MC Akondizé. El na animason ka ten otu, kasi el sta entri kes númeru un na Kau Verdi solisitadu na palku pa faze sabura undi ki ten pesoas na vibe Ô na piscina, ô na grandis palkus oji es sa ta da prova ma es sabe faze animason. I na videoclipe Vizinha Fofoqueira é apresentaba un sapatu la ki da polémica. Exatamenti, marka Balenciaga, kes modelu ki axu ki ta ronda pa 100 mil escudo na si lansamentu. Nton polémika foi purki pesoas fla ma é falsu, otus ta fla nau, ma é verdaderu. Nton da kel rumor, da kel polémika la. Ma prontu, un MC ku sapatu di 100 kontu, epá, ten kondisons. Tanbe na rikizitu show MC Akondizé ka ta fika pa tras. Resentimenti e anunsia ma e sta na 140 show dipos ki e inisia si karera. Parabéns! Nha vizinha é fofoqueira, ta pensa de ten fim de mês Nha vizinha é fofoqueira, ta pensa de ten fim de mês. Nos prósimu MC é txoma MC Tranka Fulha. Si é ka MC más riku di Kau Verdi, é sa ta da moleza. Pamodi dipôs ki é surji, epá, é piza kuazi Tudu kes ki é palku ki ten kriolu i dja bai pa Europa, dja bai pa Amérika i inda el sa ta sulisitadu. I en termus di hit, el é omi di hit. I tanbe di featuring, ultimamenti el ten fazedu featuring di pezu i ku sertus kustus, ka simé? Sima Feru Gaita, tanbe Preto Show, Mito Kaskas, Loreta, so pa nhos odja artistas di pezu. I pa faze Featuring ku Preto Show e tive ki subi pa Portugal pa ba faze tambe djuntu ku Mito foi la ki es grava ka si nton pa nu odja ma na si videoclip e ten gastadu txeu fortunas i tambe na si ultimu trabadju e fla ma e sa miliona o nou na kel ki e ben ku nomi Turista ki foi fetu na Ilha do Sal. tudu artista ki ten kel ouzadia nau di sai di un ilha pa ba kel otu ilha pa faze videoclip. É prisizu ter kondisons. Nton el ta invisti txeu. Agora, si sa ta da ritornu, epá, kel-li é otu stória. Oh, inda milhon, Zajinda inda milhon, oh, inda milhon, nu ta vive. Bom pessoal, Cabo Verde tem MC txeu e na comentário n kre po dexa la kal otu ki bu atxa ma debe entra na kel lista la pa nu faze próximo pa nu ben ku el. Ah, tanbe pa n fla nhos ma ultimamenti n ka ten Instagram, mas n ten kria novu Instagram. Nhos pode atxa link na deskrison y nhos bai sigi la, ta bon? Nu ta fika pa li, nu ta kontra nun prósimu vídiu. One love!